Je vais me marier. Freddy Krueger avait un rêve. Je veux que mon père m'accompagne jusqu'à l'hôtel. Mais ce mariage promet quelques surprises. Pense à mettre de la crème. J'ai déjà cramé, mais merci. Ton père? Mais je croyais que c'était le bâtard d'une centaine de fous furieux. En fait, je suis le fils d'un seul fou furieux. Les 99 autres sont arrivés après. Alors, tu peux tous les inviter. Excellente idée. On se connaît, non? Ça dépend. Dans les années 50, est-ce que vous avez violé une religieuse dans un asile? La femme ou la pâtisserie? Quel bon souvenir! Mais sérieux, maman, ça fait peut-être un peu beaucoup. Bah bien sûr, c'est la faute de la religieuse qui s'est fait violer. Cet été, vous allez assister... Freddy? Je suis ton père. Violement pas de s'entuer. Au mariage le plus incroyable de votre vie. Tous mes papas potentiels, vous me gâchez ma journée. Massacre Mia. Eh, vous trouvez pas qu'elle est bizarre? La mienne ressemble à Richard Nixon. Est-ce qu'on pourrait, pour une fois, faire autre chose que s'ausculter le minu? Bonjour les filles, votre mission du... Ah, c'est pas vrai, Alex, rhabillez-vous! Votre mission consiste à vous rendre en Amérique du Sud pour éradiquer des extrémistes qui menacent le dirigeant fantoche que nous contrôlons. Ces extrémistes, ce sont des profs et des artistes. Comme quoi toutes les blondes ne sont pas idiotes. On peut pas juste aller tabasser un mec déguisé en rat. Non, pour que cette opération soit un succès, vous serez assisté par l'agent Marshall de la CIA. Et les filles, n'oubliez pas d'emporter vos gadgets. C'est quoi ce machin? C'est un fer à friser charmant et choupinou. Il contient une dose mortelle de polonium 210. Cool. Les filles, regardez un peu leurs œuvres. Tellement de culture, c'est incroyable. Et interdit. Vous êtes dingue. Oups, désolé, ça va, j'ai pas trop serré? Beau boulot. Passez-moi le fer à friser, charmant et choupinou. Pour le polonium? Non, je vais lui mettre dans le cul. Mais il a été prouvé que la torture ne marche pas. Ça dépend, si votre objectif c'est de vous éclater, je peux vous garantir que ça marche. Les filles, je crois qu'on a été traumatisés. Enfin, plutôt traumatisés. C'est une bonne vanne, Alex! Non, Sam! Twinkie n'est pas un espion. Je suis pas un espion!